ningobani ke kakhulu? Tasifisi mina ndingu-Abongi Fanele Ndongolekwa, yena nguSkipi Lifaneka Ngumisi, ngumzala wami. Now eyona ngxaki ninayo or eyona challenge nifacing lena yi-challenge emalunga nantoni inkulu? Challenge esifacing nayo kugqirha yindlu. Le ndlu ise-Unit B, inambari yalaa ndlu ngu-7272 yekamzala le ndlu. So sizihambile ii-channels zayo almost zonke, sinyathele konke akho sinyathelanga khona. Le ndlu lena ihlala umntu ngoku. Before, because ngiqale mina uthatha amanyathelo wayo ngo-2023, umzala yena sewancama yena ngayo wanikezela ngayo qha ngozibuzela nje kuye uba into yakho yindlu yaphelela phi. Wathi ke na ke indlu yakhe oko kwakuthe cwaka ngalaa nto idibene nalaa ndlu, wabe engenakwa-document ebhaliweyo echazayo uba le ndlu yakhe. Uyithetha nje ngomlomo kum ukuba nam ndiyazi uba wayehlala ezinkomeni, then ke kwathiwa baphunyele ezi zindlu e-Unit B. Wabe sithi yena ubanesiya phaa Unit B, but xa fika ke ngoku phaya ufika ke ngoku sekuhlala abantu kweza zindlu, utsho yena kum. So ndathi ke mna no, into make siyenze, make siye Chiselhurst siqala. Saqala siye Chiselhurst apho ndifuna uqala ndijonge khona uba ingabe iyavela nyhani le nto uba unayo na indlu egameni lakhe. So after ndifikileyo ke ngoku eChiselhurst safika zagqithisa i-ID yakhe, bajonga waphantshwa wavela nyhani uba unayo indlu, iyavela egameni lakhe uba unendlu engu-7272 e-Unit B. Wayichaza ke into ethi phaya ihlala umntu. Lo ngolaa xesha ngo-2023 ibihlala ke omnye umfana, ibingahlali lukhoyo ngoku. Yeah, yima ke bhuti before siye apho utata lona le ndlu wayifumana nini yena or ubhuti lona wayifumana nini indlu yaphuma nini egameni lakhe? Iphume ngo-2012 egameni lakhe. Now then ke ngozabe zingekagqitywa ezinye naye engekagqitywa, ingathi kwakushothi i-first year bandibona kahle, kwakushothi i-first year. Then ke ngoku wangena kaba bantu bangenayo ke phaya abantu bakhabayo kweza zindlu, because andaba yikho kuthiwa i-black roof or mkandla, kodwa ikhona into ene-blue roof or black roof, khona kodwa into etshoyo eza zindlu indlela ekubizwa ngazo ezibizwa ngazo. Khawucacisele umntu zeziphi ezindlu phaya e-Unit B? Obuyabona uThiri lona apha nje kunguThiri emekanje, apha phambi koThiri kanje phaya ezazindlu zezandlu ziphaa, awuthi ungene phaya Unit B phakathi. Xa ulapha kwaThiri ziyaziphaa. Ayiyo laa ndawo kuthiwa kusembekweni? Imbekweni, kodwa yimbekweni nguThiri mos, then yena kuthiwa Unit B yonke le nto, because xa uyakhona ujika apha yaserenkini, uhlaza apha yaserenkini, kulaa vicinity yerenki. So xa ikho phaya Unit B zezi zilapha ngasembekweni ke naye ziyelene nembekweni, kahle kahle ungathi kusembekweni. So ke ngoku ndayiyoyijonga ke le nto yale ndlu, ndayifumanisa uba into endlu itheni unayo, kwatsho phaa kunayo. Ndathi ke mna ke ndifuna ke into ebhaliweyo phantsi uba unayo. Bathi ke bona no, ukhona umntu o-in charge nelaa cala lezaa zindlu. So mandihambe ndiye kwa-housing ophaa kulaa ndawo engu-Reserve Bank phezu bhasini. Fika ndaya phaya, xa ndifika ndafumana usiso kuthiwa nguLindelo lelaa cala. So xa ndifikayo phaya afuna sibeke esi situlo kulo siso Lindelo. Wandibuza ke laa sisi uba le nto ifunwa ngubani le print out. Ndandizofuna i-print out because uba ndaxelwa nge-print out kwathiwa ezi zindlu azikabi na-title deed. Okay. So ndaxelwa nge-print out kodwa mandifuna i-print out. So xa ndifika phaa kusisilindelo ndamxelela uba ndizofuna i-print out yale ndlu 7272 because sendineshow uba utheni unayo indlu, utshiwo naphaa. Ndayicacisa naphaa uba ihlala umntu. Wandicebisa ubhotwe phaa eChiselhurst wathi no, yihambele le nto idibenisele nale ndlu, uyabo, zama uyileqa kwangoku, uyabo, utsho yena loo bhuti. So after endibuzile ke nguSisilindelwa wabuza uba ndithunywa ngubani le nto. Ikhona ke ikhansila yaphaya ekuthiwa nguTutu uba ndiphazama. So ndandiyile nakulaa Tutu ndasibeka isitulo, wathi ke asinawukwazi uthetha ingekho i-print out, into ebhaliweyo echazayo. So ndathi phaa ndithunyelwa ngubani nguTutu. So wazama umfonela uSisilindelwa akamfumana laa Tutu, then wandinika ndayisa kuye le nantsi-ke le print out kuye, wabhale encwadini phaa wathi makufune print out ikopi, afune nekopi ye-ID, funa nekopi ye-ID, yabo. Then ke ndaya phasaya phasihamba yonke ke channel ndihamba nobhuti. So xa sifikayo phaa kuye
kwakho intombi eyiphaca beyi-PA yakhe so yazi attach ezi zinto yathi mandibhalise igama ndabhalisa ke igama kwilist wabe sithi ke phaya aba bantu banezi zindlu zilolu hlobo baninzi so nawe ndibhalisa kule list yaba bantu abantu abakhatyelwe izindlu wandibhalisa kule list yezi zindlu then ke ngoku uzabana uva kuma efowunini usitsho uMtutu sabane sithetha over the phone nawe uzibana undishekishe uba into iphi way forward wabe sithi kusota u-law enforcement gqibela kwethu noTutu bekunini ngoko 2024 wathi kusota u-law enforcement for uba aye phaya cabe kwakhe kwayiwa ngaphambili bavalwa yi-EFF xa wayisho so wathi ke ngoku yonke into isorted u-law enforcement kokosotayo for uba kuyokhutshwa aba bantu kuseqaleni ka-2024 but aba mid-2024 xa ndibane ndimfowunela lo tata kuthiwa nguTutu lo bhututu bandimfowunela andimfumane efowunini akayibamba ndaphinda ndamyela ke phaya eofisini embekweni ndafike khona ndithi ndizotshekisa because ndibangafowunela andimfumane ndizotsho kwathi benengxaki nefowuni sagqibela ngoku uthetha naye zandiphinde ndimfumane kwitaswitch ese-result kwathiwa akekho phaya i-Unit P kuthiwa uhlala etawuni so andabi nayo ke ngoyindlela yokuqhagamshelana naye noma ndiyambhala apha kuWhatsApp ndiyamthumelela le nto ndibensenela le ndlu because ndibane nditsheka since wayetheka umshot law enforcement so ndibane nditsheka uba ithini into naye ke wendicacisele ngento idibensele nalaa ndlu wathi ke nalaa ndlu ukhona usisi ophaya o-in charge kwinto kuthiwa yi-women eye kwinto kuthiwa yi-women eye phaya ecabe intim ethile for kwaba zandlu zikhatywe kuzo wathi ukhona usisi ophaya oyaziyo into edibisele naphaya ezadlu kunaloo nto ibo ku-women eye kuthiwa yi-women eye watsho kum so wathi laa nto ifuna ntoni u-law enforcement umntu ozawunceda ke ngoku loo nto wathi kule women eye ngabantu abathandathu 6 yaba bantu bakule team yale women eye so wathi ke mandilindele kuyi because ndandisendisithi mna bendirhalela uhamba enye channel qha wathi no mandilinda yena so ke ndalinda ke oko ndibane ndithumela kuyi uba bhuti ithini way forward akaphendula uWhatsApp wami yamaka yena ziba ufundile akaphendula uWhatsApp akandiphendula uthule so ndaqomba no into mandiyenze ke ngoku make ndicheck ke ndiye ngapha entangeni sahamba saye ngapha entangeni because ndabona kuthengiswa enye indlu secaleni kwalandlu and ke ngoku ivele ku-marketplace apha ku-Facebook le ndlu so nale kamzala ndiyayibona tshini nantsi le ndlu kamzala nayo ivele ngoku ingqondo yami yaseyacinga benabo kuthengiswa ntoni le ndlu so ke sabaleka saye entangeni xa sifika entangeni kwathiwa no ise-under umasipala ayikabi nanto-athleted so noba bathi babe bathengiselene noba iba iyathengiswa babe bathengiselene nje not that ku-exchange i-paperwork yakhona yabo so sabuya ke ngoku apha saphuma ke ngoku saya ke ngoku back futhi saphindela kwaphaa kwanantsika ke ngokwapha e-Reserve Bank ndiyobuza ke ngoba naphaya ndixelele kwathiwa ezazindlu ziyi-123 wathi usisilindele uba ndiphazama wathi zi-123 napha wathetha the same uba kulindelwe umasipala aye phaa u-law enforcement aye phaa awususa aba bantu 2024 so apha ku-2025 yo ndadicide noma make siphinde sake sayiyeka ke ngokuba sikoma silindele ukulo-law enforcement ukuthethwa ngaphi because ndikandifowuna ngulo-law enforcement so sake sayiyeka u-24 waphela from u-2025 saphinda saphakama uphakama kwethu ke ngoku kulapho ke ndiyeke ngoku ndafuna igqwetha khona igqwetha lapha kwa-6 elidibenise ne-housing nento zakwa-housing because kutshiwo naphaa xa ndicetyiswa because naphaya entakeni fike ndayicacisa isitori sale ndlu uba le ndlu ihlala umntu and ke ngoku into endiye ndayifumanisa because andipheli kwaphaa Unit P solo bandisiya kule ndlelene nale ndlu ixesha elinintsi kulaa ndlu ikhisoloko ivaliwe ixesha elinintsi then ndidibana nomnye umfana kwaphaa ndambuza ngestori sami wathi bhuti isitori sale ndlu kukho usisi ohlala phaa wandibonisa laa ndlu laa sisi ohlala phaa qha ndiyadilibana iinamba zezazindlu ndingayikhomba wathi ukhona usisi ohlala phaa kulaa ndlu so nguye umntu oyaziyo o-in charge nale ndlu because abantu abahlala kule ndlu ngabantu abangeniswa nguye utsho lo mfana so ndaqoma ndizaziphi ithuba ndithini ndiye phaa ndaya ke ngokuphaya ndiye kwakule ndlu ndiyojonga le ndlu xa ndifika kule ndlu kuvaliwe still konekwe impahla phandle ndaphuma ndaya kulo sisi yo bendidirekthwe ngayo ndafika ndabuza ndathi sisi wam ndibona kuvaliwe phaa bendiye kulaa ndlu ndingubhutwana ndabe ndipheke ezincwadi phinde ndike mna no ndingumfana laa ndlu ekabrada wam ndavele ndafika ndatsho kulaa sisi ndambonisa ezi documents wathi ke na yho bhuti into yalaa ndlu inzima into yalaa ndlu kwi-women eye iphethwe yi-women eye
ibe le Women Eye ngulaa mfana bethe kum uyi-leader yale Women Eye, uyi-part and parcel yale Women Eye. No Mr Tutu naye wetshilo wathi ukhona umuntu ophaya kusisophaya okule team yale Women Eye. All to find out lo sisi nguye ofaka abantu phaya, because mina remember last time ndandiyile phaya ndandifika kukho omnye umfana phaya ohlala phaya, wabe lo mfana kuthiwa uzalana naye, ulala phaya ngabe uhlala kwa-15 bane ulala phaya uzalana naye. Wathi ke la sisi ke ndabuza ke mina le ndazenza ngathi andiyazi le Women Eye, ndiyaqala ulive igama. Wathi lo sisi no, le Women Eye yitime yikomiti yalapha. Ndabe ke mina ndinayo inamba yekomiti yapha, ndafowunela after ndimkile phaa ithini into edisene nale nto yale Women Eye. Kwathiwa hayi ikomiti yaseNP ayingeni ndawo kwezazi indlu, because banekomiti abazenzela yona bona phaa engaba abantu bayi-6 ekuthiwa yile Women Eye, engathi isekwe nayi-EFF, because ingathi nesetyana elithile le-EFF le Women Eye. Kutsho lo sisi lo, kutsho ke ngoku laa mfana ndimfonele kwikomiti yaphaya, yabo. Ndabe ndimxelela ndithi le nto ndiyiva ngosisi othile. Wathi yabona lo sisi uve ngayo ngulo urentisa ngezazindlu zaphaa, ezazindlu ziphaa. So yatsho yabuya ingqondo yamano, njengoba kubane kuhlala abantu ngabantu phaya, usoloko nguye orentisa ngaba bantu. And ke ngoku waba informa aba bantu. Ndaphinda ndaya kwi-following day, xa ndifikayo phaa ndafika ekhona umntu, ndangena bevulile ibhaki, ndangena egeyithini. Ke ngoku ndingena egeyithini ndabona nam lo mntu uyabaleka, ngumntu ongumama, ngumntu ongusisi. Ndabona nam kuyabaleka uyovala ibhaki, yabo. Ndithi ke mna nomama msuyivala, same alethile la sisi. Ude wathi kum andinawuncedakala, watsho la sisi wathi kum andinawuncedakala until ndize kubo kule team yale Women Eye. Watsho la sisi wathi kufuneka ndiye kule team yale Women Eye. So wabaleka wavala la bhaki lana sisi. Ndithi no sisi wam andizanga kanti wrong, ubhuti ndandingahambanga naye ke ngoko. Ndafika ndathi kuye no sisi wam ndize kwinto edibenisele nale ndlu, yabo, because zanda ke ndathetha namntu sentsho ndingene ngaphakathi phake ndithethe nomntu. Ndathi ndize kwinto edibenisele nale ndlu, ndabe ndiphethe kwa ezi zinto. Wathi ke umlo wamaphepha endibuza, ndinguskepile na. Wathi unguskepile? Ndithi ke mna ke ndingubrata wakhe, ubhuti wam lo uskepile. Nditsho phaa kulaa sisi ndathi ke ndize kudibanisa into edibenisele nale ndlu, utata wakhe. Oh, wathi umtata walapha ke uphangela, endiboma ke mhlawumbi nabo indoda yakhe ngulo urentayo ke ngoku. Ngulo urentayo, wathi utata lapho uphangela. And abe ndiboma ukhulu umgcabalalana bama-chips xa kuthengisa la ma-chips abo. So wathi uphangela utata walapha. Ndithi ke mna ke awunondinika inamba yakhe ndimfonele ngondi kule ndawo, ukwenzela uba ayazi uba ndilapha. Wanika qha ndamfonela yaphumela. Wathi ndathi kuye ndicela kwangoLwesine entsukwini, ndathi ndicela kuye sisi wam khe sisejuleni imithingi, masibe nemithingi, ibe ndim nomzala, ibe nini nalo myeni wakho, sihlale malunga nale ndlu, because ndifuna ubadibanisa babonise uba le ndlu yeyomntu and umntu wale ndlu uyayifuna. Ndizama ukwenza bawe bonke aba bantu ba izindlu zabantu bakhabile, uyayazi yena laa mntu phaa. And ke ngoku kukho negali elisengezantsi, belingekakhiwa ke laa gali, ndibone sekwakhiwe negali. Njengoba ndimane ndiquqa phaa bengekho gali, but xa ndisithi ndibona sekwakhiwe negali and ke lakhiwe ngulo bhuti. Kanti ndicinga because lo bhuti usandohlala yena, lo bhuti. So athi la sisi le ndithi ke mna ke ndiyacela nje uba masishejule imithingi uMgqibelo, yabo, sihlale sibonisane ngale ndlu, because okakhulu into ebendisengqondo ndiyayifuna mna ndize ngobuntu, yabo. Laa nto ithi sibonisane, because ubhuti wam ehlala, yabo, uyarenta, angabi nayo imali orenta ngamanye amaxesha. Isephithi nangoku akekho omnye umama, ukhona omnye umama ahlala kuye, kube bekhona bezamcacisa naye. So ndiqomba athi lo sisi kum, asinokwazi ubeka uMgqibelo engayipasisanga utata wekhaya, yabo. Ndithi kaloku ndim ocela nina, because mna ndibhilonga kule ndlu, nina aningobali ndlu. Athi ke na ke ndizakhe ndimxelele utata walapho ufika kwakhe. Kube ngolesihlanu late andifowunele laa mfana namfuhla lapha kulaa ndlu, andifowunele athi kum ubusithini ke, ngoba andiyazi le namba. Athi ubusithini ke, ndivele phaa endlini kuthiwa ubufikile. Ndiqomba nami ingqondo yami seyilost uba sithetha ngantoni. Ndithi ke mna kwa-NP, athi ke na ewe. Ndithi no bhuti wam, into ebendiyifuna ndifuna ke sihlaleni phantsi ke sibonisane ngento edibenisele nendlu, because ubhuti wam uyasitragilisha, so uyayinida indlu yakhe, yabo. So bendifuna ke sithethathethanini, yabo. Ndizama ukwenza uba ndibazi nabantu abaphaya, ndizose ndisive esinye isitori esimophe, because sendivile masuba kuyarenta. So ndifuna ke ndiyive ukuba ithini into edibenisele nale ndlu. Nditsho kulo mfana into ethi yalaa mfana. Wathi ke laa mfana into engazukwe, asevana ngosuku, wavuma le ndiyithethayo, asevana ngosuku. Wathi kum masiye ngecawe. Ndithi kaloku mkhulu wam mna ndiyakhonza, so funeka ndibheke enkonzweni, yabo. So yiyo le nto bendicela uba ke ngoku ngoMgqibelo lo uzabe nawo ungaphangelanga. Wathi ke into engazuyenza kuva ngawo,
yabo utsho yena kum ndathi no mkhulu xa uthetha ngohlobo uthetha ngalo the best way masisike sivele ndiyiseke mandize ngomthetho because wena ngokuyalwa nam nditsho kuye efowunini ndithi uyalwa wena nam kanti mna bendingalimiselanga ulwa nawe nditsho kulo mfu adropha ifowuni yaphelela apho ke ngoku so ndabuye ndaxelela ubhuti ndile undifowunele laa mfana uhlala kulaa ndlu and ke ngoku endifowunela nje uyandigezela nditsho apha kubhuti uyandigezela ndathi so into yafuneka ke ngoku funeka sizame ecourt so ndabona enye article apha kuwe ndibukele enye article apha kuwater speech so ndajonga apha wakhona usisi othi umntu xa enengxaki nendlu makahamba aye ecourt aphathe iidocument eziphathekayo ezichaza uba le ndlu ibhilonga kulo mntu because ezi document le print out i-confirmation letter ebhalwe ngu-housing i-application leya babe-aplaye ngayo from ezinkomini ikhona apha ne-ID yonke iproof yalaa ndlu nantsi apha so ndiqomba mandiye phi ndiye kwa-1 ecourt xa ndifika kwa-1 ecourt ndiya ke ngoku kulo nyaka kwa-1 ecourt xa ndifika kwa-1 kwela cala lamafa ndiqomba nalapho ayidibani but mandiye because ndikhalisile emnyameni ayidibani cala lamafa because akafanga lo mntu ukhona so ndiye nyani xa ndifika phaa usisi wapha andincede athi ke yena ke ndimbonise ezi zinto athi ke yena ayikho ke ngole confirmation letter i-ownership eziba ndiyifuna kwa-housing funeka into ifuna kwa-housing wathi into efunekayo funeka ndibe ne-confirmation letter echazayo uba le ndlu yekabani wathi ndiyazibona ezi zinto le nto yayichaza uba indlu yekabani yekabhuti so into eyenzekayo wena hamba uyofuna i-confirmation letter kwa-housing ndayapha apha ehighway kule ndawo lapha ehighway ila housing phaa but asisanancedakala mandiye kulo mntu ndandiyifune kuye le print out which means usisilindele ndaphindela ndayapha kusisilindele sendazi usisilindele fana ndachaza simalini ndizofuna i-confirmation letter ndiphinde ndabuya ngalaa nto idibenisele nalaa ndlu ndabona siqala isitori laa ndlu still kusaqhutyekeka nokwakwenkiso and uba ndikhe ndaya phaya laa bhuti nalaa sisi bakhe bamke kuthi shwaka uba ndikhe ndaya phaya ndiyoyifuna laa ndlu phaa okanye ndihambele into edisene nalaa ndlu bakhe bandibaleka bangabikho kuvalwe phaa so ngoku ndidicide uba ndiphinde ndithini ndanamanyathelo and iyandistress into yoba ubhuti ahambe ehlala ngapha kukho umntu orentayo endlini kabani yakhe because ililungelo lakhe athi usisimalini no into emawuyenza yithi ke ngoku phaa ecourt kuthiwe ecourt mandiye kwa-legal aid nale confirmation letter uyifumana kwam so ndithi phaa kuye ndisuke ecourt nje ngangoku kuthiwa ecourt kwa-1 mandize ne-confirmation letter ndiyise kwabani u-legal aid ophaa ecourt so kulo sisi athi lo sisi no akhona amagqwetha akwa-legal aid akwa-housing lo walapha so iya kuwe phambi kwaseposini ndiye phambi kwa-floor 9 ndiye phaa ndifike ndifumane umntu okuthiwa ngu-Mr. Molos andiexplainele ke lo Mr. Molos because sichazela nakwistori sonke athi ke la Mr. Molos into yezazindlu befana into ekudala yabasorted into ilele kubani kumasipala into seyikuhousing wathi into ilele kuhousing because wa-appointa umntu okuthiwa ngu-Mr. Pretorius Fanpazana into okuthiwa ngu-Mr. Pretorius about uyokhupha abantu kwezazindlu kutsho lo mfana kuthiwa nguMolos wabe ke usisilindele engandinikanga le confirmation letter wafuna inamba yakhe wamfowunela wathi sisilindelwa kaloku awukwazi uba ungamniki lo mfana because nam ndenza umsebenzi ofanayo nala legal aid azayisakuye nikeni le confirmation letter ukwenza uba thina izawukwazi usikhulula thina because ngoku kukho ne-tendency yoba lo Pretorius uba nesithi thina asimfuni kuba sisithi kutheni izinto zonke bayafika abantu baseyimpi bezokhalazela izindlu zabo apha so uthi ke ngola Pretorius apha ku-Mr. Molosa akamfuni so uthi ndiyayivuyela ke ngolento uze ngolu hlobo ukwenza uba uzothatha le nto uye kulo legal aid lo legal aid uzohamba i-channel ade azofika phi apha kwa-housing sithi thina no ilele kulo Mr. Pretorius because wethe lo Mr. Pretorius ufuna u-law enforcement azawuya no-law enforcement ke ngoku phaa ihamba naye uyokhutshwa aba bantu utsho lo Mr. Molos nyani to find out ke ngoku ndayifumana ke ngoku le nto wamfonela umalindi wayiprinta ke ngoku le confirmation wandenzela le confirmation lapho ndoyithatha phaa kuye wathi ke mandiyise phi kwalanda bendiye kuyo phi ecourt ke ndaya phaya kwa-legal aid u-legal aid uthe akanakwazi undinceda malunga nezi zindlu because yile nto i-print out le yena udila nge-title deed
before babedila nge-print outs qha wathi i-magistrate yaphaya mayiyekiswe loo nto leyo kutsho umantyi phaa mayiyekiswe because bahambe babe nee-challenges nge-print out, so kufuneka i-title deed. So umasipala ke ngoku akasiniki i-title deed uba azikaphumi i-title deed zezazindlu, so kunzima ke ngoku uhamba ke ngoku sithi siza emagqwetheni because namagqwetha azawuthi afuna ntoni i-title deed. Side bhuti, and eyona nto njengoba usibalisa mna ndi-concern from 2012 ubhuti wayifumana indlu until it's more than 14 years ngoku ehleli ngaphandle renta indlu ibhaswe ngegama lakhe. If there are any rates phaya zinyukela yena, understand abantu. And the worst part yeyoba I'm not sure challenge man le ayolelandele ayintoni women eye le women eye kuthiwa ke before ke yayingabantu abebaninzi besupportwa kakhulu ke EFF aba bantu, kodwa ngokuthiwa bashiyeke bayi-6 aba bantu because ndiyayenza ne-research kubantu abahlala phaya UNP abantu bendijongela le nto idibisene nalapho naphaya. Ndiyayibawela mani ikhize nayo ikhe izocacisa uba baphila kanjani kwabona, understand, having umntu onendlu ebhaliswe egameni lakhe ahlale ngaphandle kwaloo ndlu for 14 years, understand, kube bona berentisa if iyenzeka loo nto leyo babe besenza imali ngale ndlu, baphila kanjani, understand, abantu ngelandela kwi-situation lolo. Yabona ke taswitch xa sesile kulaa ndlu phaya sayibona nanto idibisene nalaa ndlu uyibona, ndiza kwalathisa la sisi, ndiyamazi nasebusweni nasisi ndikwalathisa uyitimu yale women eye. Wathi kum mna ukuze laa ndlu ibe ihambela phambili into yayo mna mandiye kubo, watsho la sisi wathi wena ufuneka uze apha kuthi uzothetha nathi sibonisane uba sawuthini. But they are not human settlement bona. Why indlu kutshiwa human settlement and bakhabile, why nizo-negotiate? Question yami ileyo, understand. Besinale case isandoweli lo hlobo ilapha elande Better Life whereby abantu bakhona, understand, you've got abantu behleli ngaphandle eyase-Better Life yenzela kudala ubhuti bakhatyelwa bona phaa. Ndibuzile ke taswitch kwa-housing naloo nto idibenise ndithi njani uba ezo zindlu zindala ezi zinantsikile ezi, utheka laa mntu xa ndehlulela wathi eziya zisexhomekeke kumasipala, leya yase-Better Life ibikwi-provincial, so yeyalula uba ke nguprovince mayithini mayiziqashele ii-red ants so that izawuthini izithileyo. So umasipala lo housing lo uqashela Pretorius uba makabani nantsikela igqwetha elithile elibasuse ezazindlu phaya. But surely umasipala ebenozibuzela uba bangapha abantu i-beneficiaries ezazindlu ezibuyeleyo kulo Pretorius, understand. Years utata una 14 years outside indlu, there was no action ayaziyo yena utata ibikhe yathathwa ngulande ngulo Pretorius wabo, understand, for wababuyele ezindlini. And currently utata mkhulu ndiyakubona u-traumatized, siyakubona uba awukho right to at all. Ngoku uphila kanjani mkhulu wawuhlala phi, wenza ntoni phi? Bhuti wam sitsho intlobonyana because ngokwangoku ndihambe ndirenta ndigxotha imixesha, kodwa mna ndiyazazi into yoba ndinendlu and indlu ephumileyo and indlu ke ngubani ozoyiphinde ndiyifumane. Setsho yintlungu kakhulu. But utsho ulandika ukhazini wakho lona, understand, umzalwana wakho uba wena ubusoyincamile iphinde itriggerishwa nguye kwakhona uba mayibe asoyincama le nto. Besendiyincama because ke kudala nje kuyiphulo lento yoba ndifumane indlu e-UNP, sentsho kodwa ke ukuhlala abanye abantu kodwa ndiyazi into yoba ndinendlu and uyayazi uba nantsi indlu yakho. And laba bantu bayaqeshisa ngendlu yakho, they are making imali. Injalo bhuti wam sitsho hayi ndi-traumatize nyani uyanisela. And ke taswitch naxa ndiyile siyile kulaa ndlu sifika because besikhe saya ngenye imini phaa ndafika ndayifota ndimile phaa ndafika ndafota phaya. The minute that ndisafota laa ntombi ikulaa women eye yaphuma ngohlobo yandibona ngoku But what is stopping you from uyongena endlini yakho? No taswitch into enzekayo ne laa mntu uphaya bengasixakanga laa bhuti uphaya for sinoya phaa sisenze something so that aphume kulaa ndlu. But ke ngoku siye saqoba no man makesilandele umthetho because umthetho sathi sokwenza loo nto ayosimangalela bhuti athi simgxothele endlini yakhe.
so endlini athi simgxothe endlini la ahlala kuyo yeah so saqoma no make simkhuphe make siyenze umthetho lena yiyo lana naye naqoma no make hlale naye ke sithetha ubuso ngobuso nalomuntu sibonisana bayizawuthini into yabo avele inhlungu ubhuti ayivayo yabo but kaloku mkhuluwa ukansila uyayazi wayibaleka yeah understand uba indlu yelanti ke nindlu nansi beneficiary yendlu abantu abahlala phaya bayaziwa kapha ekuhlaleni uba bayenza into engekho semthethweni yokuqeshisa ngezindlu zabantu and now ke ngokwaba bantu bezindlu I mean if it was my house I will tell you if it was my house ngendipha ngaphakathi I don't care if unebed la ngizobeka yami ibed nami ndodlala yami ibed ngihlale endlini nami because inye into anasinothi ke ilungisiwe kulandlu ke endiyibonayo mazibhagas because yona indlu lolahlobo and ipainting iseyilaya painting because kwalani lamanani la house number la 7272 sebuchiteke nochiteke yabo akanzwanga uthi sayithi kuze ndiye kwakulandlu ndabala ndasondela kwexa sithi nathi lendlu siyifunayo apha phansi isanyinto yokuba yayisanyinto ngoba yasakhiwa kuba yayinomthombo so kuyasanyintwa ke ngapha phansi ayisanyintwanga ngabo ngela xesha yayisenziwa kwaye bacaba ekho kumthombo uphumile so kwazanye uvala lamthombo sanyintiwe nje apha phansi abangaphambili khuluwa engathi nemvula leni ngathi yekile lapha abaleke sibaleke ke sogoba pha that's why ndifuna loo nto kahle yeah and ndisho because ndigqibele kudala ukuye bakhona qinisela ukhona la sisi yena because ndigqibele kudala ukuye because kuba ndikhe ndaye apha ndayi-challenge apha ndaye bayandibaleka okay make sameni ke siyasogoba pha yanzi le ndlu thethwa ngayo yabona umuntu ohleli kuyo comfortable uyibiya and uchiqile igate kulo nathi indlu yakho uthini ngayo sure but hayi ku right mkhulu wena ni right uhlala bona mkhulu balapha erenkeni kuthiwa ngibani yena mkhulu kwaze hey naku umuntu wendlu ufuna indlu yakhe bhuti maka akha pha estandini ingxaki hey 14 years lo tata lona ehambela le ndlu fondeni hayi ngoba ifikele kuphela ngamazi ukuphala akhe amke siye kuyo bona berekezi la bangena kukhona lamadala ichuba la vule okay make siye kuye ke siyova kuye one I think we need to correct certain things with the video lena besiyenzile although kuba nzima ubalandi ke sisibuyele kuyo back must correct certain things sidibene no member of women eye and what you did wena mhlawumbi babekuthumela bayiza apha bayithema ndize apha ndizothetha nalomuntu lapha yes ndathetha nomuntu wathake oyena mhlalayo umntana yes so watsho and imalo uyicacisile lento so usisi lona wathi izothetha naye and usisi lona ulindele wena uba uphinde ubuyele kuye of which ke ngoza wafeyila ke ngokuyenza le into obuyela lapho ngenxa ye impendulo wayifumene apha kutata lo wafuna uba akuraf anavani now ke ngoku usisi le i-eyewitness ilandi witness ilandi women eye ithi yona bayakwazi uyilungisa ezo nto ezo xa beyazi bebebona uba umuntu lona uzoclaima indlu ilegit into yakhe amaphepha akhona onke and banalena icase ayiboyisanga basafuna uba wena iphinde nibuyele phaa kubo ngaphakathi so i-resolution esiyithathileyo yileyo uba nizophinda ke nisebenzisana ne-women size apha sinsilandibotsi lamaphepha then uhlale meeting nabo then ku-arrange uba izothini na into with aba bantu ngaphakathi another thing efuna ukukorekishwa apha yilena ithi uthi usisi lo ayilandi ke there are more than 300 houses apha
ezazivulekile zingenabantu zingamabhodlo and abanye abantu bangena baziklina ezindlu kwakutshayelwa kuzo yeah so and now as i-community yaqonda uba ndawo inoba kulantika better occupywe zii-members of i-community but ilantika ke umbutho lona wosisi uthi ke xa kufike eligite umntu woqobo onamaphepha bayakwazi uthetha nalo mntu lapha phakathi uba hayi ke ufikile umntu wendlu understand so and uyikorekishile indaba yoba there's no rent ebhatalwayo apha ngaphakathi kulaa nto besiyiva laa nto besiyisuspekta understand nam loo nto yerenti ndandiyive ngumntu owendixelela apha ndibuza ngestori sale ndlu usisi usisi wonke abantu abangena ngendlu bangena through so yiyo ke uloo nto yandenza uba mandise apha andixelele ke nto ndibele nge-Women Eye andinayo ukhona kwitimu ye-Women Eye so ndize ngomlomo walaa mntu usisi. No, I think it's still fine and still according ngenolungiseka and masithembele kwilandia Women Eye uba izokwazi uyijonga le case izama uyilungisa and to if usinoyibeka to abantu abanezindlu apha elantikeni they must come to this Women Eye so that ikwazi mhlambi ikwazi ubalungiselela ilantika iingxaki zabo with ilantika with aba bantu ba-occupyileyo. Yes, that's which isetshilo ngosisi lona uba if umntu unamaphepha onke alegit like kabhuti yabo because umzala amaphepha akho onke alegit yena uxwali utsho usisi lona uba ithini funeka sina size apha kwikomiti yabo sizohlala imithingi nabo sibonisane uba ithini umntu ayifumane into elilungile lakhe because mostly abantu aba bangena befoje ii-documents ezibesithi zizindlu zabo leyo okanye umuntu uyibona apha ekuhlaleni uxelelwe ngumntu walapha ekuhlaleni kuthiwa hayi ayayandasenda ambongena phaya mhlawumbi umntu waloo ndlu wasweleka yabo no masibulele mkhuluwa as long as uyikorekishile and now ikhona ithemba noko umkhulu ndiyabona ngathi iyancuma noko kancinci hayi noko isethu iyancumisa because besicela mhlawumbi nam ndisithi heyi yayiva laa nto le half of information xa usiza ne-half of omini ufumene i-half of information ungafika urongo but fortunately sifumene kumntu okham osicaciseleleyo kakuhle understand. But get us switch one thing endifuna uyigxininisa ke ngoku kule nto if ever ke sizawuphinda sibuyele kwakuwe if ever ipasi lomcimbi wale Women Eye sizawuza kuyo because uyamva naba uthi Women Eye ne-EFF yebo zonke izinto so ndizawuza ndiyenze yonke le nto. No what I need you uyenze khayenzele uhlobo wafuna ngalo zonke uba provided with the documents then koko then we're gonna come and talk if ikhona ingxaki khona. Yeah. Enkosi.